Tagi d Transworld Radio, onde moyenne 205 mètres, i kun-isiwlen s taqbaylit. Mselxir fell-awen. Ǧaweb-iyi s tidet. Ussan-agi, di nnuba-agi, lǧawab i tebratin-nwen s wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi. Acu d ssebba n leɛtab merra yellan deg ddunit? Ɛni yella Ṛebbi, neɣ d tamacahut kan i ḥekkun medden fell-as? D acu-t ddin? Ɛni tella deg-s lmeɛna? Acu ɣef llan aṭas ddyan deg ddunit, imi yella yiwen Ṛebbi kan? Acu ɣef ur yelli ara kan yiwen ddin? Imi nesɛa ddin-nneɣ, d inselmen ay nella, acu ɣef i aɣ-tessutrem ad nbeddel ddin, ad netbeɛ ddin-nwen? Ataya kra usteqsi i aɣ-tesseqsam. Neǧǧaweb-iken mačči s tamussni-nneɣ, lameɛna s wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi. Ddurt iɛeddan, nmeyyez ayen yettwaketben ɣef tuɣalin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣer ddunit. Ɛni ayagi yesɛa lmeɛna fell-aɣ neɣ ala? Nufa tuɣalin-is tesɛa aṭas lmeɛna i mkul yiwen deg-neɣ, ama d inselmen, ama d wid itebɛen ddin nniḍen. Alaxaṭer yiwen Ṛebbi i yellan, d yiwen umcafeɛ gar Ṛebbi d medden, d Lmasiḥ-agi iṛuḥen ad iheggi amkan i wid itteklen fell-as i leslak. Mi ara d-yuɣal ad yawi wid i t-iqeblen ɣur-s i dayem. Deg wayagi tella aṭas n lmeɛna i mkul yiwen yettḥessisen iḍ-agi. Nessen s ccer merra yellan deg ddunit tura belli tuɣalin n Lmasiḥ teqreb. Ila umenɣi gar leǧnas, zzelzlat lqaɛa, laẓ, kkren-d lenbiya n ẓẓur. Imi nessen s wayen yettwaketben belli yessefk ad ilin leḥwayeǧ-agi mi ara yeqreb lxar, imi nessen ad fsint akk leḥwayeǧ yellan deg ddunit, acu i aɣ-ilaqen ad nili nekni deg tikli-nneɣ? Ilaq win yettusemman d lmumen ad iddu s leqdasa d ttuqa. Lameɛna acḥal yettusemman d lmumnin tteddun di ccehwa d lefsad, zehhu d ssekran, deg umeččečču d tesmin. Zik Ṛebbi yefka-as lqanun i Musa, iwakken wid yettaggaden Ṛebbi ad s-dewɛen. Yettwakteb di lqanun-nni, ur tesɛuḍ ara iṛebbiten nniḍen zdat udem-iw, i d-yenna Ṛebbi. Ur ten-tɛebdeḍ, ur ten-tqeddceḍ, ur tettawiḍ ara isem Ṛebbi s ẓẓur, ur tettgalaḍ ara s yisem Ṛebbi. Sett yyam ara txedmeḍ, lameɛna ass wis sebɛ yyam d ass n Sidi Ṛebbi, ur txeddmeḍ ara. Kaber baba-k d yemma-k. Ur tzennuḍ ara, ur tettakreḍ ara, ur tcehhdeḍ ara ccehda n ẓẓur ɣef lǧar-ik. Ur tettemmɛeḍ ara. Ayagi akked lumuṛ i aɣ-yeǧǧa Ṛebbi, iwakken ur nednib ara fell-as, iwakken ara neddu yid-s d lmumnin s ṭṭaɛa. Lameɛna yettwakteb deg wussan ineggura medden ad ḥemmlen iman-nsen akteṛ i ḥemmlen Ṛebbi. Ad ilin d imzuxxiyen, d imnufaq ɣef lwaldin-nsen, d imejhal mebla lḥanna, d ixeddɛen, ur ḥekkmen ara ɣef iman-nsen, d imqesseḥ, d iɛdawen medden n lxir, d at urfan yettcuffun s zzux, wid iḥemmlen zzhu wala Ṛebbi. Ɣur-sen asteɛmel n ttuqa, lameɛna ur sɛan ara tazmert n Ṛebbi ad tebɛen abrid-nni. Mi yella deg ddunit Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iqerreb-d ɣur-s yiwen urgaz, yenna-yas: "Anwa d lameṛ amezwaru?" Ɛisa iǧaweb-as: "Ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek s wul-ik irkul, s terwiḥt-ik irkul, s weḥsu-inek irkul, s lǧehd-ik irkul." Ataya wis sin: "Ad tḥemmleḍ lɣir-ik am iman-ik." Ulac lameṛ nniḍen iɣelben wigi. Deg sin lumuṛ-agi ay d-ikka irkul lqanun n lenbiya. Ma yeqqar walbeɛḍ iḥemmel Ṛebbi lameɛna yekreh gma-s, d akeddab. Win iḥemmlen Ṛebbi, isefk-as ad iḥemmel gma-s diɣen. Mi ara d-yuɣal Lmasiḥ ɣer ddunit di lɛaḍima n Baba-s, netta d lmalayek-is, ad yerr i mkul yiwen s wakken llan lecɣal-is. Ay gma, d acu d tikli-inek zdat Ṛebbi iḍ-agi? Lukan ad d-yuɣal Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣer ddunit, amek ara yeḥkem fell-ak? Nessen ad yeḥkem s lḥeqq. Netta yessnen lecɣel-ik merra, netta yessnen wul-ik d ixemmimen-ik. Saɛa saɛa bunadem ilan d lmumen ad yaf iman-is deg umkan anida yessen ur ilaq ara, deg umkan n leḥram i win itebɛen Ṛebbi. Ittwakteb: rwel ɣef ccehwat n yilemẓiyen, ttqellib lḥeqq, laman, lmaḥiba d lɛafya. Beɛɛed iman-ik ɣef lmeǧǧdalat mebla lmeɛna, mebla nnfeɛ, imi tessneḍ ttawin ɣer imenɣan. Ila lxuf ameqqran i win yugin ad idweɛ i Ṛebbi s lekmal. Ittwakteb ɣef kra medden zik ugin ad ḥessisen i ṣṣut Ṛebbi, qeflen imeẓẓuɣen-nsen, sɣaren ulawen-nsen, iwakken ur sellen ara lqanun n Ṛebbi, la akked wawal n lenbiya i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣur-sen. Daymi i d-yeɣli urrif Ṛebbi fell-asen s lqewwa, armi d-yenna fell-asen, mi ugin ad ḥessisen lexbar ay xebbren lenbiya: Mi ara ssiwlen ɣur-i, ur ten-selleɣ ara. Ad ten-wezzɛeɣ gar leǧnas ur ssinen ara. Tmurt-nsen ad tuɣal d nnger. Ayagi yettwakteb ɣef lǧens n Bani Isṛayil. Ɛni mačči akkagni i yeḍra yid-sen imi nufqen ɣef Lmasiḥ i asen-iceggeɛ Ṛebbi? Ɣef ayagi ay teldi tewwurt n leslak fell-aɣ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ɣur-wet ay aytmaten d yessetma, ad tnafqem ula d kunwi fell-as. Ittwakteb: win ixulfen ccariɛa n Musa, immut mebla ṛṛeḥma. Anta d leɛquba iweɛṛen akteṛ ara yuklal win iɛefsen s iḍarren-is Mmi-s Ṛebbi? Ila zik yiwen ugellid yugin ad d-yaɣ awal Ṛebbi a s-idweɛ. Ṛebbi iceggeɛ nnbi ɣur-s, yenna-yas: ma tugiḍ ad iyi-tḍewɛeḍ, ad k-sṭixreɣ deg umkan-ik, alaxaṭer Ṛebbi ur ifṛeḥ ara s timezliwin am akken ifṛeḥ s ṭṭaɛa iqeddacen-is. Win iḍewɛen i Ṛebbi axir n win iqeddmen timezliwin. Win isɣaren ul-is am win iɛebden lmeṣnuɛat, nnfaq zdat-s ad tili am ddnub useḥḥar. Kunwi ttḥessisen iḍ-agi, Ṛebbi yezmer ad ken-iswexxir deg umkan-nwen deg ddunit, ma tugim ad tḍewɛem. Ayagi ur yewɛer ara nezzeh. Lameɛna, acḥal ara yewɛer akteṛ mi ara d-yuɣal Sidna Ɛisa ɣer ddunit, ad ken-yini: ṭṭixret fell-i ay iqeddacen n lbaṭel, ur ken-ssineɣ ara. Tɛebdem-iyi mebla lmeɛna, imi lumuṛ ay tetbeɛem d lumuṛ n lɛibad, d leɛwayed n medden. Mačči d win iqqaren: a Sidi, a Sidi, ara ikecmen ɣer ddula igenwen, lameɛna d win ixedmen lebɣi n Baba ilan deg igenwen. Acu d lebɣi n Ṛebbi i wakken ara t-nedweɛ? Ittwakteb: d lebɣi n Ṛebbi ad tamnem s win i d-iceggeɛ ɣer ddunit, ad awen-isellek si ddnub. Mi ara d-yuɣal Sidna Ɛisa ɣer ddunit, d netta ara iḥekmen ɣef medden irkul. Ittwakteb: wid ittaggaden, wid yugin ad amnen, imekruhen, iqettalen, zaniyat, iseḥḥaren, lkufar d ikeddaben, amur-nsen ad yili deg lebḥer iceɛlen s tmes d ukebri. Alaxaṭer ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixeddmen lekrah d lekdeb, ad kecmen ala wid ittujerrden di tektabt tudert n yizimer. A leḥbab, asmi ara d-yas Sidna Ɛisa, iqreb. Kunwi ttḥessisen i nnubat-agi s taqbaylit, teslam aṭas iberdan amek tzemrem ad tqeblem Lmasiḥ d ameslak-nwen, iwakken ara tmenɛem seg urrif Ṛebbi, ad awen-ttwaɛfun ddnubat-nwen. Lukan ad d-yuɣal Sidna Ɛisa iḍ-agi, acu ara yeḍrun yid-wen? Imkun mi ara teẓrem s wallen-nwen ad tamnem, lameɛna yettwakteb: d iseɛdiyen igad yumnen ulama ur ẓrin ara. Yettwakteb: mkul tiṭ ad twali, ula d igad i t-ifetken, ad iṣub seg igenni s leɛyaḍ, s ṣṣut n lmelk ameqqran, s lbuq Ṛebbi, dɣa tazwara ad d-ḥyun lmegtin deg Lmasiḥ, yeɛni wid i t-iqeblen s laman d lefdi ɣef ddnubat-nsen. Ubeɛd nukni diɣen s lḥagtin i t-iqeblen, i t-itebɛen s ddwam, ad nettwarfed akk s dukli yid-sen ɣef usigna, ad nmager Ssid i lehwa. Akkagni ad nili dayem yid-s. Ass-nni, sin irgazen ara yilin di lmelk, yiwen ad yettwaxḍef, wayeḍ ad iqqim. Snat tlawin ara yeẓḍen tisirt, yiwet ad tettwaxḍef, tayeḍ ad teqqim. Ɛezret ihi, imi ur tessinem ara ass neɣ ssaɛa mi ara d-yas Lmasiḥ. Ɛni ḥaca d wid iqeblen Sidna Ɛisa Lmasiḥ am umsellek-nsen ara iruḥen ass-nni? I yesteqsa yiwen. A leḥbab, awal Ṛebbi isfehhem-aɣ ala yiwen ubrid i yellan, ala yiwen umcafeɛ gar Ṛebbi d imdanen, win i d-yennan, "Nekkini d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba ala yis-i." Mebla asmir n yidammen ulac leɛfu. Ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, ala win ixeddmen lekrah d lekdeb. Ad kecmen ala wid ittujerrden di tektabt tudert yizimer. Ṛebbi isseḍher lmaḥiba-ines fell-aɣ mi mazal d imednuben, Lmasiḥ immut fell-aɣ. Win yellan mebla ddnub, Ṛebbi irra-t d ddnub f ddemma-nneɣ, iwakken ara nuɣal yis lḥeqq Ṛebbi. S umḥeqq-is ay neḥla. Ataya izimer Ṛebbi itekksen ddnubat n wat ddunit. A leḥbab, leḥwayeǧ-agi akk ttwaketben iwakken ad tamnem belli Ɛisa Lmasiḥ d izimer Ṛebbi. Mi tumnem ad tesɛum tudert s yisem-is. Win icehden ɣef leḥwayeǧ-agi irkul, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is, iqqar, "Qrib ad n-aseɣ." Lmumnin-ines ittufdan s idammen-is zemren ad inin mebla lxuf, "Amin." As-d a Ssid-nneɣ. Iruḥ-d ɣur-neɣ zik zik-nni, a mmi-s n Ssid Ṛebbi, Sidna Ɛisa, yusa-d s lmeɛmda ɣer dagi, ad yawi ddnub n ddunit-a. Qrib, qrib ad d-yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad d-yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Abrid amezwaru mi d-yusa, d tamgerṭ-is i d-ifka d lfadi, i yeḥya-tt s tazmert Ṛebbi ttɛala, akken lḥeqq-nneɣ ad yili. Qrib, qrib ad d-yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad d-yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Nefṛeḥ nezzeh s tebratin i aɣ-tketbem, lameɛna imken aṭas yid-wen ur nektib ara mazal. Nebɣa ad awen-nceggeɛ tektabin n wawal Ṛebbi iwakken ara teɣrem s wallen-nwen. Lameɛna, amek ara nissin anda tzedɣem, ma ur aɣ-tceggɛem ara ladres-nwen? Attaya tin-nneɣ. Nuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Init-aɣ ma tebɣam ad tetebɛem leqraya n wawal Ṛebbi, ad awen-nceggeɛ leqraya-agi baṭel s tefransist neɣ s taɛrabt. Ḥesset mkul ddurt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef ssaɛtin ɣir 4 deg yiḍ di Fransa, ma ur tegganem ara. Tella nnuba nniḍen s taqbaylit ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 11 deg yiḍ di Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Nessawal axir, ad isahel Rebbi.